Kessú hotá soler de, inor mazé kessú discussion goittó mone hoór, kiyólla kessú ham mazé faida óde hotá asé, ar hodún faida no óde hotá asé. Allaye faida óde ham híyanor mazé taid dibolla hoiyé, faida no óde ham, dinor hélaf ham asé de inor mazé stán no dibolla hoiyé. Te onora Amerikar mazé manúic uggúa mari félaiyé, toi híba buk manúic, añdá manúic, héng hoóra. Toi híba buk manúic, añdá manúic, híba héçe giyé kiyá? Híba héçe logiyé kiyá? Hítara zettór mazé logiyé, tuáñra tohón Amerika zai no faittá. Tará mari félaileyó, tarár kanun manibó buli hoiyóre giyó de no né. Mari félaileyó tuáñrattú no mata foribó. Toi ki nam hoó, bálai goilleyó tuáñrattú no mata foribó. Héçe bálai húntu faiba? Allar hókumor ulta ekkán dec, kaferor dec, yián tuáñrar dec né? Bálair hókum, buraittú ruka. Islamor mazé héng hoiyé de. Te tuáñra buraittú zodi ruki no faro de óile, kanun asé de íba, íba tuáñrar kanun né? Sa hoó sai. Íba hítarar kanun no né? Te tuñí híyan no maniyóre, tuñí híyan maniyóre giyó de no né? Tuáñrare zora félaileyó mati no faribá, ende mari félaileyó honó mati no faribá, gulami goráileyó mati no faribá. Kiyá híyan no de, híyan tuáñr dec. Allaye bák bák gorí diyé de no né? Kessú Islami dec asé, hodún kaferor dec asé. Kaferor dec giyó kiyá tuáñra? Sobse foila híyan báfa foribó. Te híyanor mazé onora matiyóre, tuáñra kanun maniyóre giyó de eriya. Aññí ziín kanun hoói, kanun baindí, híin maniyóre tuáñra eçé aái faribá buli hoóre wada gorí giyó de. Tuáñrattú kafer ói zai foille kafer ói zai foribó, zinda kanun tará baindí, híyan loiyóre tuáñra giyó de eçé. Te híinor mazé mari félailé kiyólla matitá? Matonnan híyan golot no né? Ehón te dur. Muúntu ar dui sair fañs bosór bútore onora héçe Amerika giyó de hín beggún rasta fiça ówa foribó. Rasta fiça. Yá tuáñra duniyair kanun loi giyó de tolla. Ítara kanun baindí de híba tuáñrar kanun no, Islami kanun no. Yá ma tuñí musolman ódde óile eçé táki no faribá. Ke tuáñr zerfua uggúa zodi zena gorédde tuñí mana gorí no faribá buli hoór. Tuáñr beçi ar zon loiyóre hóraf gorédde tuñí mati no faribá buli hoór. Te tuñí héçe keéngori giya goríba? Zodi fitna, héçe zodi fitna goródde óile, hoijja bazódde óile, tuáñttú neeli zai foribó. Ar góror mazé zodi fitna goijjó de óile, gór híyan diyóre, ó rastar matá ói foribó. Ín kanun asé de no né? Te héçe tuáñra mari félailé kiyólla matitá, eé? Bálai goillé kiyólla, burai goillé kiyólla matitá héçe? Tuáñra hín manibá buli hoi giyó de no né héçe? Te hétolla, ó báiyain, ín hodún bekari discussion. Bekari discussion gorí honó faida nái. Te hétolla hoóidde, onora héndilla discussion no goijjó, honó faida nái de koumolla. Koumolla faida asé de discussion goró. Héndilla Bangladecót añárar koum aiccé. E añárar koum ónore añára thík goríbolla kucíc gorí na. Rifúzir mazé goru muc boni zargói de, koum ínore thík goríbolla kucíc gorí. Hínore goru muc banai félaidde, hínore hótom goríbolla kucíc gorí. Inde Allaye sáf goríbolla tuáñra añáráre aijja emtahánor mazé félai di, hácoror math banai diyé de. Bura manúicor duara tuáñrar uore azab aiccé de, bura maincór duara tuáñrar uore kanun baindé de, tuáñrare Allaye hoiyé de, tuñí zodi añár hókum nobir torikare no solodde óile tuáñrar uore zalem bacá musolot, zalem bacá musolot goijjé de. Te rifujir mazé tuáñrare aijjó goru moic banaiyóre ijjé. Aró goru moic bana fán iri baade goru moic sala fán saladde. Inor uore onoráttu discussing goron saade. Oinno oinno zagar no. Te hétolla onora añárattún, añárar koumore añárattú thík goríbolla kucíc gorá foribó. Héndilla Bangladecót, Bangladecót ma fitina soler. Fitina zetin din foijjonto Hasina biziba niki aziba fáñci no de, etin din foijjonto Bangladecór mazé fitina hótom no óibo. Héndilla Rohingya koumor de asé lidaror namor mazé Daktor Inissa, ki nam hoó, Nurul Selim, itara duní zonore zetin din hótom gorí no faro, tuáñra fáñci di no faro, etin din foijjonto Rohingya koumor fitina hótom no óibo. Ín báfa foribó onorattú. Hétolla bura manúic, koumor hélaf, dinor hélaf gorédde manúic, zeçé fai hótom gorí felo. Hótom goríbolla kucíc goró. Tóile cánti faiba de. Ar no cánti no faiba. Te hétolla tuáñra bálair hókum buraittú zodi no rukó dóile, Allar hókum no manó dóile, tuáñraró azab aiyér de, inor mazé añára perecani ói no fariyum. Finda azab tuñí anódde. Bangladecór mazé farti banóddiya, ARSU, falana farti, dosana farti, etuwa farti. Ín tuáñra kiyólla goródde ín? Besa kina goríbolla, háibolla, loibolla. Yián goródde. Tuáñrattú eçé Bangladecót kiyólla farti gorá forer? Tuáñra zodi farti táita, farti ar hodún Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat Bormar mazé banana foitto. 2012 mazé, 2012 mazé genocide goijjé de, hé thaimor mazé tuáñra farti hoçé gila? Ehón farti maródde. Eé? Tuáñra hé thaimor mazé tákita, añára ARSA uiththé de yiánor mazé ek kosuri ditam. Farti uggúa táki tuáñra híbar fúañti zut diyére ham goró na, noóile tuáñra kiyólla farti uiththé héen hoiyére añára matitam. Tuáñra beggún hótom ói zai baade, tuáñrare genocide gorí baade IDP camp goladde beggún ek gór banai, ek arailma goladde hé thaimor mazé na farti ibá uiththé de, Arkan Rohingya Salvation Army. Toi iya uçíyoró, alhamdulillah, koum hoóde ibá koum boinne de. Allar hókum mutabe, Allaye ziyán hoiyé yían loi hoóidde. Ziyán Allar hókum manibó, híbare hoóde koum. Allar hókum no mane de híbare hoóde háiwan. Toi aijja híinore dhíkka goríyoró, tuáñra hodún farti, añára hodún farti buli Bangladecór mazé koumore zulum gorór, koumore dhahati gorór. Toi onoráre añára bála hoitam né? Eé? Tuáñrar duara, tabber duara, dalalor duara, añárattú aijja dec sára, koumiyot sára ówa foijjé. Mog Bormaye añáráre zulum gorí no faittó. Kiyólla tarár dormo loi tará. Tarár din loi tará. Añárar din loi añára. Tuáñra hodún tabbe goliyoró, dalal gorí, tuáñra añárar loiyoró, tuáñra añáráre zulum goráiyo de, Bormar hókumoré tará. Hétolla hoóidde, iín añárattún Kuran adde hádis mutabek, zaré zendilla sáza diya forer, héndilla sáza zodi añára mokoror gorí óre dini félaidde óile, nodidde óile, dinottú dine manúic hárafir mazé buzí, bálair no, bálair uzu no óibo. Etolla onora Kuran adde hádis mutabek koum fitna koum inore zodi Saza di no faródde óile, tuáñra endilla hóña lagai lagai táiba diya. Zendilla Irane de asé, saruk diyóre de asé, Israilor uore foóñsa diyé de no dehó, saruk bañdiyóre, héndilla zodi dódde óile, tóile hín bondó ói zaibói de. Iín gorár hone, gorór hone, iín amma báfa foribó to. Añárar moksód ki? Añárar decór right ola bono, hók ola bono. Añárar moksód yián no né. Eçé fathi mari mari óre de asé koumoré zulum gorón, iín hontú aiccé? Eçé honó fathi nái. Honíkka fathi goródde nam óile sár muttún onorá sáñza bicí bicí aibó. Tóile onorá zetíddin koum besi besi háiyo, tuáñra tarík loiyóre tuáñra fathi boinné, etíddin foijjonto tuáñrattú ziyól háça foribó. Eçé honó fathi nái. Átiyar loiyó de óileyo Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zoma dogói. Átiyar iín. Dhahañti no goríbar. Dhahañti goijjó de óile, fathir nam dóijjó de óile, taré furai félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.